Assalamu alaikum. Sabın men din, qibratlı әңгіме. Dinnin ne ekendigin qapirine delmey. Sabın öndirgenden basqa eştene bilmeytin bir kisi. Kündertin bir günü imanlı kismen әңгімелесіп отырып былай дейді. Senlerdin senimderinden bir paydası bolsa, adamdarga tek jaqsılığa kelse, osınşama jıldar boyu dünyede jamandık, küpürlük kalmaytın yedi qoy. İmanda kisi әлгі адамның бетіне бір сәт қарап тұрды да. Ондай болса, сен жасаған сабындардың да түкке керегі жоқ. Өйткені олардың бір пайдасы болғанда, айналамызда кір мен ластық қалмас еді дейді. Сабын шығарушы дереу қарсы шығып, адамдар сабын қолданбаса менің кінәм не дейді. Әлгі кісі, адамдар діннің әмірін орындамаса, діннің кінәсі не? Егер діннің заңдылық пен талаптарын барлық адам орындағанда, күллі дүние баяғыда түзілген болар еді. 5 күн жалған дүниеде 5 парызымызды орындап өтейік ағайын.